Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle İslam dünyasında düşünce ve bilimsel çalışmaların önemli bir parçası olan İslam felsefesine yolculuğa giriş yapacağız. Ancak bu derin konuya dalmadan önce, kelam denilen teolojik düşünce sistemini anlamamız gerekiyor. Kelam, aslında söz veya konuşma demektir. İslam dünyasında ise Allah'ın varlığı, birliği, sıfatları ve iradesi gibi temel inanç konularını akıl ve mantık yoluyla açıklamaya çalışan bir disipline verilen isimdir. İslam'ın ilk dönemlerinde Müslüman düşünürler farklı inanç ve felsefi akımlarla karşılaşmışlar. İşte bu süreçte inançlarını savunmak ve açıklamak için kelamı kullanmışlardır. Kelamın temel amacı, İslam'ın inanç esaslarını mantıklı bir şekilde temellendirmek ve savunmaktır. İslam'ın ilk dönemlerinde Müslüman düşünürler farklı inanç ve felsefi akımlarla karşılaştıklarında inançlarını savunmak ve açıklamak için kelamı kullanmaya başladılar. Böylece kelam da zamanla gelişti. Kelamın temel amacı İslam'ın inanç esaslarını mantıklı bir şekilde temellendirmek ve savunmaktı. Kelamcılar hem kendi içlerinde hem de diğer din ve felsefi sistemlerle olan tartışmalarda İslam inançlarının doğruluğunu ve tutarlılığını göstermeye çalıştılar. Bu çabalar İslam felsefesinin gelişimi için sağlam bir temel oluşturdu. İslam dünyasında düşünce hareketleri, kelam. İslam dünyasında ortaya çıkan düşünce akımları, kaynaklarına, problemlerine ve yöntemlerine göre kelam, tasavvuf ve felsefe olmak üzere üçe ayrılır. Bunlardan kelam ve tasavvufun daha çok İslam toplumunun kendi iç dinamikleriyle ortaya çıktığı, felsefenin ise Müslümanların diğer inanç ve kültürlerle etkileşimi sonucu İslam dünyasına girdiği kabul edilir. Kelamın doğuşu. Hazreti Peygamber döneminde toplum hayatını ilgilendiren dini, ahlaki, hukuki, sosyal ve siyasi her türlü problem onun tarafından çözülürdü. Bu dönemde inanç ve fikir birliği vardı. Ancak onun vefatıyla birlikte özellikle hilafet meselesi olmak üzere birçok problem ortaya çıktı. Örneğin büyük günah, kader ve insanın iradesi gibi konular tartışılmaya başlandı. Ayrıca Hazreti Ömer döneminde İslam fetihlerinin hızla ilerlemesi ve Irak, Suriye, Filistin, Mısır gibi farklı kültürlerin olduğu yerlere ulaşmasıyla Müslümanlar farklı inanç ve kültürlerle tanıştılar. Bu durum bazı önemli gelişmeleri de beraberinde getirdi. Bunlardan biri de kelam ilminin doğmasıydı. Kelam, hem İslam toplumunun inanç ve düşünce birliğini korumayı, hem de diğer inanç sistemleri karşısında İslam'ın üstünlüğünü göstermeyi amaçlıyordu. Bu hareketin temelleri, ele aldığı problemler bakımından sahabe dönemine kadar götürülebilir. Ancak konusu, amacı ve yöntemi belli olan bağımsız bir disiplin haline gelmesi, Abbasiler döneminde Halife Harun Reşit zamanında oldu. Kelamın amacı, konusu ve tanımı. Kelam, konuşma veya kelimeler anlamına gelir. Bir konu hakkında konuşmak veya tartışmak anlamında da kullanılır. Başlangıçta bir mesele üzerinde yapılan konuşmayı ifade eden kelam ve tartışmaya katılanlar anlamına gelen mütekellimun kelimeleri, zamanla bu tür tartışmaları konu alan ilim dalının ve bu alanda uzman olan kişilerin adı haline gelmiştir. Bu disipline başka isimler de verilmiştir. Örneğin İmam Ebu Hanife, dinin özünü ve esasını oluşturan inançları ele aldığı eserine El-Fıkhul Ekber adını vermiştir. Bu isim de zamanla kelam disiplini için kullanılmıştır. Bu ilmin bir diğer adı da ilmu usulü din, yani dinin temellerinin bilgisidir. Kelamın ele aldığı konuların başında Allah'ın birliği ve sıfatları gelir. Bu nedenle bu ilme ilmu tevhid ve sıfat adını verenler de olmuştur. Kelam, inanç ilkelerini temellendirir, sorulara cevaplar verir, açıklamalarda bulunur ve kanıtlar sunar. Bu nedenle ilmun nazar ve istidlal olarak da adlandırılmıştır. Ancak bu isimler arasında en yaygın olanı ilmul kelamdır.
Hazreti Ali döneminde yaşanan Cemel ve Sıffın savaşlarından sonra gerçekleşen hakem olayı, İslam toplumunda ilk inanç ayrılığının ortaya çıkmasına sebep oldu. İslam hakkında yeterli bilgiye sahip olmayan bazı kişiler, Hazreti Ali'yi hakem yoluyla anlaşmaya zorladılar. Daha sonra da hakemin kararına uyduğu için onu inançtan çıkmış ilan ettiler. Bu gruba hariciler denildi. Emeviler döneminde ise Said Balri Cübeyr ve arkadaşları büyük günah işleyenlerin dinden çıkmayacağı görüşünü savundular ve mürciye adıyla bilinen yeni bir grubun oluşmasına öncülük ettiler. Zamanla kelamcıların gündemine yeni tartışma konuları girdikçe farklı gruplar ve mezhepler ortaya çıkmaya başladı. İlk dönemde hem nakli, dini kaynaklara dayalı hem de akla dayalı delillere önem veriliyordu. Hasan-ı Basri, Cafer-i Sadık, Ebu Hanife ve Süfyan-ı Sevri gibi alimler, dini kaynaklara daha fazla önem vermekle birlikte aklı da kullanmaktan geri durmuyorlardı. Mutezile mezhebi ortaya çıktığında ise aklın önemini vurgulayarak nakil karşısında daha üstün bir konuma yerleştirdiler. Hatta bazıları, Hz. Peygamber'in ve vahyin doğruluğunu belirleyen ilk ölçütün akıl olduğunu savundular. Buna karşılık, ehli sünnet olarak bilinen akım içinde yer alan Eşariler ve Maturidiller, nakil ve akıl arasında daha dengeli bir yaklaşım benimsediler. Onlara göre bilgiye ulaşmanın 5 yolu vardı: kitap, sünnet, akıl, icma ve kıyas. Görüldüğü gibi kelam ekollerini birbirinden ayıran temel nokta, Kur'an'ı anlama ve kendi görüşlerini Kur'an'la bağdaştırma biçimleriydi. Özellikle ehli sünnet kelamcıları, kullandıkları yönteme göre ikiye ayrılıyordu: İlk dönem kelamcıları ve sonraki dönem kelamcıları. İlk dönem kelamcılarının en önemli özelliği, klasik mantık ve felsefeden uzak durarak daha çok Kur'an'a dayalı bir akılcılığı benimsemeleri ve İslam'ın temel ilkelerini bu şekilde temellendirmeye çalışmalarıydı. Bu nedenle ilk dönem kelamcılarının ortaya koyduğu şey, felsefi bir sistemden ziyade usulü din, yani dinin temel ilkeleri üzerine bir çalışmaydı. Bu çerçevede ilk dönem kelamcıları hem nakli hem de akli delilleri kullandılar ve sistematik akıl yürütmede fıkıhçıların kullandığı kıyas yöntemini tercih ettiler. Özetle, İslam düşüncesinde fikri faaliyetler 3 ana koldan ilerlemiştir. Bunlardan biri, daha çok manevi yaşayışı ön plana çıkaran tasavvuftur. Bir diğeri, özellikle Yunan felsefesinin etkisiyle ortaya çıkan ve gerçeğe ulaşmada aklı önceleyen felsefedir. İlk ortaya çıkan düşünce akımı ise kelamdır. Kelam, Hz. Peygamber'den sonra ortaya çıkan dini problemlerin çözümünde aklı kullanarak İslam'ın temel ilkelerini savunmayı ve temellendirmeyi amaçlamıştır. Kelamcılar, ilk başlarda fıkıhçıların kullandığı kıyas yöntemini kullanmışlardır. Daha sonra Gazali ile birlikte klasik mantık yöntemini benimsemişlerdir.